Oh, Papa, Dara, ini po yung bali ng apo. Say, ini po yung salas. Say, sabi mo yung mama mo. Sabi mo, musta na ka? Mamis na na ka mo. O, Dang, ika na mo, Dang. Dang, pag sabi mo ni mama mo, may ginrit Happy New Year, oh. Bahala ka, Budang. Oh, Jera. Magsalita ka, no? Salita ako? Wow. Ano po yung metong asalas? O, ma, magsalita ka ninyo. Happy New Year! Basta na ka na. Ingat ka ba lagi? Yung babalo sarili mong kandewa, text-text na ang. Ika, Joy. Ingat na lagi na eh. Hindi ta mo rin. Marinig ko. Bye-bye. Oh, ma, usta na. Ingat ka lagi. Miss ka na ka. Ay, paparin yung sarili mo ni Happy New Year. Love you. Two message mo. Ano po itong tibing salidary Tita Mario? Oh, yeah. Ayan po yung pamangan. Ating ramen cheese roll, spaghetti, lechon manok, crispy pata, ubi, saging, Hotdog. Ating ko pa nabiling kaya ka. prutas, hotdog, barbecue.